Pini nali tumphan la so video long nang kithan ponji la bangke kedam tang hot nili ka update mate ki pipondo goreng warsai aputhak Karbi Anglong Autonomous Council hin pen District Judiciary along pen kapiklang pon office assistance la pen office pion avreng warsai kapiklang pon do pini la so video long nali tumphan nang kithan ponji la bangke bangko ana bangphu abang phia tumphan si ka select pon ma la pen bangko an abang phu abang phi tumphan si ka reject pon ma la so details nali tumphan la so video long nang than pachini pon ikpo la pen interview la pen Viva Voce la so adet mate a time stamenili nali tumphan la so video long nang than pachini pon ikpo la sinali tum la so video la bangke ko an ma share on share igon la so YouTube channel long jong si na ko humri milang prolte ka chinghon penali tum subscribe igon la pen latest update kilong ver japan belar just the met tinini pin penali tum berpon igder non tang ke non pathek pen lang pononang la pen che than pononang screen alon alitum thek pon long exi kidam tang hosta meni lila so voreng warsai puthang ni li paklang pon ik elo office of the district legal service authority Karbi Anglong diphu assam hin pen mati Karbi Anglong district judiciary campus diphu pin number 782460 Karbi Anglong assam ahin pen kapiklang pon contractual pion la pen office assistance apos farmani lista me nalitum panang piklang pon ikelo nalitum dak thek pon long ikpo la pela so notice dak kipi pon la bangke 1 July 2024 an sidak pi pon iklo la pen la dak ki tok pon son selection board meeting date 2606 mate 26 June 2024 Viva Voce interview for the post of one office assistance contractual la pen one of office peon contractual in the office of the LADCA under establishment of District Legal Service Authority Karbi Anglong diphu lapen hola so hi ahot paklang pon iglo lapen puthot non bangke dak date of Viva Voce mate dak interview adet puthak snili nang than pachini pon ikpo lapen nalitum thek pon long po serial number 1 date of Viva Voce interview lapen time name of post lapen venue mate adim nalitum dak thek ponong exi number 1 along labangke 9 July la so chiklo 9 July 2024 Tuesday apor labangke arnigansam 1 PM lapen name of post office assistance contractual upon interview ke en ponji labangke office of the district legal service authority Karbi Anglong diphu alonglo lapen puthot dak number 2 long dotulang date 10 July 2024 Wednesday labangke office pijon afanlo lata adim bangke isivelo lapen apors tame as isivelo lapen adet sidak cheprek chotlo office assistance afan bangke 9 July lapen office pion afan bangke 10 July si Viva Voce mate interview and pon ikpo lapen ili lista na piklang pon ikpo komama abang phu amen sikiklang dunma abang phi men si klang don ma lapen bang ko an si kare jek ma la solis taminali tum pani le na piklang ponik po lapen notification ali tum theklong ji dak date 1 July an is la so notification putha da piklang pon thu iglo lapen daki tok pon an bang ni le nali tum hana piklang pon pelo lapen the below mentioned eligible candidates are directed to bring all original documents and testimonial extra with them really coming for the interview mate Viva Voce la so interview and a hood nalitum original documents pange pon nang po lapen oda interviewer ni bangke lapen putho the list of eligible candidates for the post of office assistance contractual in the office of legal AID defense counsel office Karbi Anglong RS below dak selection office assistance afan ka select pon amen anlo dak bangke nalitum la screen along thek pon long ikpo number 1 along do John Tisho lapen Priyanka Saikia lapen dak barsa bordoloi bersing terang ason tata sidak Bobby terang pi lapen number 6 along nili amen stami pupon igdat po Prakash Teron dak phuhor kiling lapen sarlong rongpi Bijoya Sil Gitali Chakrabarti lapen Mariko Roy lapen banga khaitum stame dak do lapen ason tata dak 12 number long kleng sarport Tisho lapen 13 along Pudang Hansipi lapen 14 along dak Janali Difusa lapen 15 along Ponchi Boro lapen Suni ason 16 number long Suni Ingleng 17 long Sarkleng Rongfar lapen 18 along Bikas Depnat
son tak tak se nalitum dak penang an thek ponlong exil lapen village POPS labang kenili blur people igdelo nalitum panapik lang ponik edetlo lapen son tak tak se anili da amelan chotlo dak diphu ingti amit depnat lapen sibangsi roy la son tak thaklo lapen puthot ka select pon pe amens tameni li nalitum pan nang than pechini ponik po matin pik lang ponik po lapen rejected list of candidates for the post of office assistants ka reject pon bang kumama phanlo pulotangte dak Dharam Singh Taubi Kangbura Terang Kamal Pigu alang litum phan copy athesi da ka reject ma la so puthak stamena litum reason thek ponlong exi la dak bang ni li arong amenanta ni li dak paklang pon ikdadlo nani tum thek ponlong ikpo under qualify mate qualification la talo Kangbura Terang talo lapen Kamal Pigu la bang application form not duly fill up mate application form angton pendak fill up le join si Kamal Pigu aphan bangke reject pon iklo lapen puthon on list langdam thunang legal or list of eligibility candidates for the post of yon a post along select pon ana candidate amen nili nali tohan puthot na piklang pon thuik po Rajendra Terang Sonjoy Bhattacharya Mary Terang P Abhijit De lason da thak sidak Pramod Sunar lapen do thulang Protima Ronghang P Sarlin Kram Sapi Rosmi Borwa Siva Nanda Saha lapen Sabita Bhuyan Priti Devi Akash Singha Madan Togbi Ankita Bordoloy Ambika Ingtipi Sangmili Terangpi Rupmili Kropi Dinare Sansepi Pankaj Kumar Deka Bishon Sinar lapen Tinku Kherai lapen dak Surya Rai la alang litum helo piona post of select pon dak kaduk awepen 22 ando lapen ka reject pon abang phu mate abang fito amens tamini linali to manam piklang ponik po Gobind Tisho lapen Bidor Kro Lukhimai Teronpi lapen Lutili Das Arindam Roy lapen lanchor lo dak ka reject pone lapen ka reject a reasons ta nilina piklang ponik po dak Arindam Rai fan banga over age long se reject pon iglo mate age ong ikchat lo lapen Lituli Das afan bang dak over qualification lapen Lukhimai Teron pia fansta da over qualification pasi tokpon lason da dak over qualification ang se matsi alang litum pan pakke select pon pedadlo jolalo la se so apus vacancies matela so over engwar sailong jong sinalitum nalitum jong si jogdun apply don tulte nalitum amen doma wema nalitum na so video comment along stami nalitum pigon lapen kala so video nalitum kan master on serego Karbi Anglong ras tami pelang ignang lapen pachini ignang lapen la son update nalitum kilong verja fan la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe igon lapen latest update kilong verja fan tami nalitum belarjan ta theklo hi hodas tami ber pon idenon lapen Facebook page tami nalitum daben follow da miktha hodak tami nili son soni update bangai pipon bom po lapen nalitum share pon ikon nasipini video long bangal laning ton porig nang lasi domi thakmi kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilara do ana fans tami nili hin pen KARDOM to change